kukhona lokho esingatshelwanga khona. Kuneqiniso elifihlwe sofela khona ungazile ukuthi uma ngibheka nje. Makwenzeka ngihamba nansi inkondlo yami yokugcina. Ngitshela izingane zami ukuthi sisizwe sife sisebumnyameni. Ngalamagama lokho litheni ngiziphendlela nje indlela ebheke ethuneni. Ngilozi yami yasekhanyeni ngihlangabeze ngisebumnyameni. Thina abanye kubuka ngathi sibulawa ngamabomu siyofika kasibulala lento. Siyodlala indlala kwaze singamaciko sisiphilisa ngakho kuvela emphakathini. Kunento ethi ngithi sivalele izindlini ngoba kuvikela abadlisi ambala likaPondo. Kwazise mina I'm not scared of any disease nama viruses. Nginoqoqo emhlana I grew up suffering from a disease called poverty. Kodwa uhulumeni akanandaba naleso sifo ngoba sithelelana and rich people can't die of it. Sitidekile sazi country lwanathi noma necorona. Sibona sithunyelwa ngamasosha esikhundleni sodokotela. Izinyembezi zami eziningi ziyakulo mama usiphilisa ngokudayisa onganalo uzilokhu usikhulumela. Noma thina singazama umkhulumela thina South Africa siyophenduka ihlanga ngoba yonke into eyenzeka lapha isiyihlaya. This generation is just a joke. They have no means to survive. Instead they're producing ama-memes because everything in this country is joke. And this government is a liar, man. Akasitsheli iqiniso akangasifihleli ukuthi njoba sovalelwa for 21 days kubuye ngathi lukhulu liyeza lanyelela. Abamhlophe into bona lento abayazi thina singayazi benza ukuthi bathenge ukudla okuzoba last kuzokwesha u2021 ngoba khona lokho esifihlela khona kungahani sithunyelwa ngamavika lambuso nivikela muphi umbuso singakazisilwe namuntu nakhona sidaze enkani sibuza ukuthi nithi asisivalele endlini nje sodlahani qhubekani nihleke mzazi lento iyihlaya ngithi kunini kusemnandi njengamanje kukhona lapho kugcina kufika khona isimo sokuthi silwe sibulalana namasosha mase sifuna ukuya ngasethunjini maqhubeka isikhathi mhlawumbe siyobe sidlana sodwa singabantu uhulumeni ukhuluma nathi singabantu bakho sitshela iqiniso ungasifihleli lutho sifuna ukufasaza ngoba khona lokho sifihlela khona bengingazi ukuthi i-country yethu yokibeka izimpilo zayo ezandleni zososayensi ngaphezulu kweminikelo engake sipha abafundisi bethu bemlingo nabamanga ukwazi insele enkandla emahlathana